Тылпу кысӥсьёс эскерон-чаклан ужъёсынызы Люкшудьяе вуылӥзы. Та гуртын мийым кык пол тылпу потылӥз. Туж матын кӧс турынэн бусыос но, куасьмем вайёсын тэль но. Гурт дорысь нюлэсэ шутэтскыны шуыса ӵем гинэ карын улӥсьёс но вуо. Вот окурки бросают, да. Пьяные вот ходят иной раз, видно. Ага. Вот. Тоже непорядок. Это и есть опасность, да. Кто-то жёг что-то, да нет, в принципе. А так, чтобы жгли, не видно. Тылпу кысӥсьёс рейд улсын ёросысь 19 поселениосы вуылыны кулэ, нош со 126 гуртъёс. Котькудаз валэктон уж нуоно, ӵекто калык дружинаос кылдытыны но уйёссэ асьсэлы чаклан-эскерон ужез радъяны. Та нуналлы тылпу кышкытлыклэсь утиськон нимысьтыз режим элькунын ялэмын ӧвӧл на, но жуг-жагез сутӥсьёсты со штрафъёслэсь уз утьы. Инспекторъёс куронъёсты тӥясь муртъёс вылэ 3000 манетозь штраф гожтыны быгато. Та тырыськонъёс трослы йылозы, тылскем котырысь юртъёс вылэ выжиз ке. В соответствии с правилами запрещается разводить костры, сжигать мусор в противопожарных расстояниях между зданиями, на расстоянии 50 метров от зданий, когда вводится особый противопожарный режим, в ветреную погоду. Расстояние от мангала до соседних зданий должно быть не менее 5 метров. Туннэлы штраф тырыны пуктэтъёс басьтӥзы ни шаерысь 60 пала адямиос. Соослэн лыдзы тросгес луыны быгатоз шутэтскон нуналъёсы. Тылпу кысӥсьёс рейдъёсы потам сяна ужазы кутозы беспилотникъёсты, соослы юрттозы дружинникъёс. Борис Петров, Василий Хохряков, «Иворъёс».